Again and again. Beautiful. Beautiful. Oh, united we stand, divided we fall. Standing firm together, we against the wall. We live together, forever you and I. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. come round so. So, we just waan give thanks to Keisha and family for sending this box with stuff for kids, yuh know, and stuff for di kitchen, and one and two stuff for di members dem in di Dream Team. So we just waan give Keisha and family a round of applause. Yeah. Keisha and family from di US. So, 'cause she never have to do what she do, yuh know, send dis ting. So we gonna put some of these things towards di treat weh we gonna keep fi di kids dem. So, yuh know, baby, response fi these. And we have some things here fi di kitchen too. Yuh see mi? And we have some things with names pon dem as well too. So we a go hand dem out. Yuh see mi? And we have some donation to give out as well. So we have to just give Keisha and family again a round of applause. And may di good Lord bless her and keep her. So mi a seh, big up all a di donors dem weh do, and who all nuh do it. May di Lord bless unu and keep unu, and may di Lord make His face shine upon unu and be gracious unto unu. Alright, so some a dem have names, yuh know. Oh, this a Psalm's mom. Psalm's mom. Victoria's Secret, baby. Victoria's Secret from Keisha and family from di US. Thanks to Keisha and family from di US. May your food basket never empty, and God bless you and walk with unu safe, and only hope unu keep safe. Yeah. Yes, man. Baby, this still seh Psalm's mom as well too. Oh, I'm so cheerleader. Cheerleader. Thanks, Keisha. Thanks, Keisha and friend. Wow. Thanks, Keisha and friend. For this token. For this token. Thank you very much. I'm to Psalm, like a yuh alone have mother. Eh? Yuh see everybody have mother too. And we have Bella. Bella. Roger. Teacher, come on, teacher. Teacher. And Keisha and family. Keisha and family. Keisha and family. Nuff love and blessing. We appreciate it. Yeah. Every time. So give hero. One hero. One hero. Only living hero. Keisha and family, one love, yuh know. Yuh understand? We love you, yuh understand? Yeah. Alright then, so let me see what's popping again. Yeah. Mister Psalms a jump up. Psalms! Yes, sir. Thanks, Keisha and friend. And family. From Keisha and family. Thanks, Keisha and family. Alright then. Whoa, whoa, whoa. Come here, Psalms. Come here. Come here, Psalms. Come, come, come. We have something around here for you. Come, Psalm. You can ride bicycle? Yeah, man. Yeah? Yeah. See that big one, yeah? This is for you. Ah, thanks. This is for Banner. Name Banner. Banner. Thanks, Banner. From the UK. Sit down, sit down, go sit down, sir. Alright. Alright, one pose. Yeah, man. Yeah. Alright, sir, that's it. Dennis the Menace, man. Yeah, man, so that is from Banner from the UK for Psalms and Ali. There's another bicycle here for Christy. Christy. Yeah, from Banner from the UK. Banner from the UK. Banner. Banner. Yeah. From the UK. Big up yourself, you know. Well, Christy is not here at the moment. He must have doing homework or something, you know? Yeah. You see mi a seh, so him not here at the moment, so mi receive it for him. So, yeah, yeah. Banner, more blessings and love, you see? Yeah. No, mi foot sick. Yeah, right. No, foot sick. We give Banner a round of applause from the UK. Yeah. Yeah, so Banna is di same person weh send di motor wheelchair fi Amigo. Yeah, from di UK. So that's Banna from di UK weh send di motor wheelchair for Amigo. Yeah. Let mi see. Wow, weh deh yah so again. Ali, give mi Ali. Marvin. We have something here for your daughter. Yeah. Take out that over. Marvin daughter. And just seh Marvin daughter. So Natasha. Chip, the chips. Oh, so that's it, yeah? Yes, sir. That is from Keisha and family from the US. Keisha and family. Yeah. Blessed love fi this fi mi likkle daughter. She a go love it. Yuh see, yeah, mi a receive it fi her. Yeah. Give thanks. Blessing. Every time. Blessing. Hold on, man, hold on. Yuh also have yuh name pon something here as well too. From Keep Body Spray. From Keisha and family, seh. Keisha and family, blessed love fi di fragrance, yuh know, 'cause when yuh smell sweet, yuh know, yuh done know. Yeah. Yuh haffi have dat smell. Every time. Yuh know? Alright, respect. Alright. So wah gwaan again. Ali, this a fi Christy as well. This is Allison. This a fi Christy. Yeah, man. Yeah. From? That's from Keisha and family. Keisha and family. Big up yuhself, yuh know, Keisha and family. Know him a go drive hard, yuh know. Yeah, and this is for your mom. Mom. From same Keisha and family. Keisha and family. From the US. Anything else here? No. For Ali mom. Yeah, Ali. Yeah. Ali. This is for your mom as well too, from Keisha and family. Keisha and family. Big up yuhself, yuh know. And mi hear food basket never empty. Yeah. Boy, yeah. Yeah, man. Take out that, take out that. Yeah, Ali. Ali, hold it. That's for Christy as well, again. Man, paint again. Yes, from Keisha and family. Yeah, Keisha and family. Eh? Man, paint. Oh, yeah, Pastor. Yeah. Keisha and family. Oh, for painting. For goodies. And that bag? Giorgio Armani. Giorgio Armani. That is for yourself from Keisha and family. You know that brand name? Yeah, yeah. The son name Armani. Yeah. Yeah, so big up yuhself, yuh know, Keisha and family. Yeah. Every time. Can carry on the plane, yuh know. Yeah, when yuh travel. Plane. Alright then, so that's Keisha and family. So we have liquor. Liquor, take up dem deh. Take up dem. Yeah. So all of those got your name on. That's from Keisha and family. Thank you, Keisha and family. I hope God bless you the same way. I hope the corona just keep you safe and alright. Yeah. Alright, wah else have name now? Alright, Baja. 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 Teacher. Teacher. We have some tape measure here. So, give dem to Baja. Yuh know, Baja the builder. Responsible. So Baja will choose him students who fi get tape measure. So Lady and Keisha and family. Keisha and family, give thanks, yuh know, we get a tape measure. Yeah. Keisha and family, give thanks, yuh know. Bless up, yuh know. Yeah. A tape here done, yuh know. Yuh seh done. Yeah, yeah, so Jah Jah in a good way, yuh know. Yeah. Yeah, kitchen, kitchen, yeah, kitchen, come here. Yeah. No, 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 kitchen. We have some one, I made a mistake. We have some ear pod. One, one, one. No, put it down. Baby, come, baby. Dem look like ladies. Yeah, the pink one, Jella. Thanks to Keisha and family. Yeah. Keisha and family. More blessings. Yeah, food basket never empty. Yeah, I will save one for Khadija, because Khadija did help clean out Amigo place. So, yeah, so you can give that for Khadija. Nice earpiece. Headphone. Yeah. Yeah. So, baby can get dem stuff here for the kids dem. Yeah, so for the treat, for the kids dem. Yeah. And so the goodies dem here for the kitchen. So yuh know yuh put dem inna box, right? Yeah, yeah. Yuh can put another box here. Baby. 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 Oh, yuh pack up yuh goodies then. Yeah. So yuh hear mi seh now we have some, mi have some body wash. Yeah. Mi nuh know who like beard. Who know from now? Shampoo nuh deh. Mi love beard, yuh know. Shampoo nuh deh. Hold on, hold on, hold on. Farmer, farmer. Where mi? Dem body wash. Tax man, hold on. What one nice from? Ah, dem deh fi go with baby. Get one in the car. And what else yuh have? No, that in front. Girl, girl. Wow, chef. Wow, chef. Welcome, boy. Italian spice, mom. Here. This is for your mom. Yeah, it's a party thing, yeah. Yeah. It's a party. Mom. Yeah, it's a party thing, you see. Yeah. Yeah. Toothpaste. Straight. Toothpaste. Yeah. Yeah, it's a reverend. All right, so mi could give Keisha and family a big round of applause. Keisha and family. Look, the whole floor empty now. See there, Keisha and family. Thank you so much. Yeah. Well, give thanks. One love, Keisha and family. Yeah, man. See there. Mi a seh. One more time. One more time. Keisha and family, just stay safe. Bless and love. Give thanks. Yeah. May your food basket never empty. Every time. Yeah, the Lord continue blessing and guiding you, you know. Yeah, every time. Because we out here and do the good work. See what I say? Like what Scanner would say, a life team. Life team. Life team. Man seh life team. No, man, man seh dream team, AKA life team. Yuh see mi a seh, it's simple. Life team, you know. Yuh see mi? The reason why I call dem seh we a change people life. Yeah. I know a dream team. Yeah, we a live people dream. So we a make dem things come to reality. Yuh see mi a seh, so that's why we are the dream team. So sooner or later, one of these days, our dream a go start come true. So that's why dem call ourselves dream team. So, yeah, work. Yeah. Joe, where yuh seh? All right, see there? Yeah. Yeah. All right, see there? And the way mi happy, it come true. Of course. Cause no matter how small it is, you know, if I get something, is a dream come to reality, you know. When it start, mi happy. You see, because dream is unexpected, you know. So once you get a donation, it's unexpected. Yeah, man. So we never wake up to see it, you see mi? We get it unexpected. So we give thanks. Yeah. Big Joe. Brothers and sisters across the world. Yeah. My dream start come true already. All right then. This is a message to the donors dem. Yeah. I'm asking, please and kindly, welding plant and chop saw. In Jesus' name. Thank you. Reality. Prefect, come on, Prefect. Come on, Prefect. This up here. Yeah, so, baby, have a donation from one of your husband from the comment section on YouTube. What? Watch a hero jealous, him a talk about one. Watch a Yo, you cool now. That's why I say one of, you know, as many husband. Yeah, yeah. So one of the husband dem doing something now. So we have to give thanks to Clemmy Boy, who always seh him a put the ring pon baby finger. Yeah, we call him big up, you know. Yeah. So baby, we call him big up in general. $9,000 from Clemmy Boy. Thanks, Clemmy Boy. Yuh done know what dem seh. What dem seh again in the comment section? The better one win. Yeah, may the better husband win. May the better husband win. Yeah. Yuh know, thanks. And thanks to the donation towards the house. Yeah. More blessing. Every time. All right, so we have a donation from Lisa from the UK, which is, she been giving donation already from the last time till now. Yeah. But she sent a donation for the team. And Lisa. Lisa from the UK. Lisa from the UK. Yeah. So Lisa from the UK send a donation. So mi a go start off with the builder, Baja. $10,000 from Lisa from the UK. Lisa from the UK. Yeah. Many thanks and blessings, you know. Yeah. Glad to your combination, your contribution towards the dream team, you know. Yeah. You know, so we are putting in the work and, you know, give the support same way. Yeah. And we hear a lot of name, you know, repeatedly, you know, over and over, over and giving over. All the while, you know. Can't say much thanks, you know. So, a blessings, you know, and love. Yeah. 10, right? Blessings, man. All right then. Well done, sir. Psalms, my accountant. Thank you, sir. So we're gonna start off. Lisa from the UK for the donation, sir. Thank you so much. Somebody mention Lisa, mi a give Baja, right? Yeah. All right then, so that's the main part. So that's Lisa. Lisa, big up yourself. And she's a Rasta as well, you know, from Saint Thomas. So, yeah. She's a Rasta from Jamaica. So we have 4,000 each from Lisa from the UK. So we're gonna start off with that side. Marvin Morgan. Lisa from the UK. Give thanks, you know. Blessings, you know. I love we seh, you know. 'Cause unu a put out all a unu work fi we, we a put it out back fi unu. Blessings, man. Yeah, every time. Yeah. Prefect. Come through, Prefect. So that's Lisa from the UK. Lisa from the UK. Nuff love and whole heap a respect, you know. And appreciate you, you see mi? Yeah. And hope you continue to stay safe and things. All right then. So we have Jella. Come through, Jella. So that's Lisa. Lisa from the UK. Whole heap a love and whole heap a thanks. And whole heap a respect. May your basket never empty. Yeah. Rasta. Come in, Light Park. Lisa Rasta, you know, so I have to give thanks to our Empress. Lisa from the UK. More love, you know. And one love, you know. Many thanks. Every time. So, come likkle. Lisa from where? The UK? Lisa from the UK. Many blessings and many thanks and many joy to all of the donors dem. I hope your basket will never empty. Yeah. One, two, three, four. Yeah. Get on. Come through. Lisa from the UK. 'Cause you're familiar with her name there, right? Yeah, man, Lisa from the UK. Respect, you know, and nuff love and honor. You see, may your food basket never empty. And give God thanks. Yeah. May him be always protecting the family. Right. Yeah. Big up all your donors. Every time. Psalms, if you run one more time. Lisa from the UK. Yeah. Nuff blessings and thanks and only hope you keep safe and may your food basket never run dry. Yeah. Yeah, show off. Yeah, show off. Yeah, show off. Dem a learn, you know. Yeah. Come in, Joe. Yesterday, teacher seh him want the rod and send some fi it, and him did go fi it. Him did go fi it. Yeah. Keisha. Lisa. Lisa. From the UK. From the UK. Thanks fi your grace, you know. Thanks fi your token, you know. Blessing and respect. Yeah. In Jesus' name. So we seh, Michelle, come here, Joe. We seh the gift for Michelle and Morgan, it fit? Yeah. This time. Oh, mi a star now. All right. Whoa, whoa. Yeah, Lisa from the UK. Lisa from UK. Yeah. You know UK, come here, we start talk about you, you know. Whole heap a love and respect, yeah. From the UK, you know. Yeah. Lisa, nuff love and honor, you know. Basket never empty, you know. Yeah. Yeah. Every time. Come in, Painter. Lisa from the UK, whole heap a love and respect, you know, may your food basket never empty, you know. One thing! Dream team. Come in, Hero. Only living Hero. Only living Hero in Trenchtown. 4,000 from Lisa from the UK. Big up yourself, you know. A one love, you understand? Yeah. And a one team. Big up yourself, yeah? Every time. Some Psalms. Boom. Come in, Boom Rasta. Come in, Boom. Yeah, man. 4,000. Lisa from the UK. Lisa from the UK. Blessed. One love, yeah? Yeah, every time. Every time. Yeah. We wanna come through, Tall P. So Lisa from the UK. Big up, you know, all UK people. One love, you know, from Hackney to Dalston, Brixton, Harlesden. One love, you know. JT. One love. Ali. Lisa from the UK. Lisa from the UK, yeah? Yeah. Big up yuhself, yuh know, Lisa from the UK. May your food basket never empty. May the Lord bless you and keep unu, yuh know. And may the Lord make his face shine upon unu and be gracious unto unu, yuh know. Yeah. One thing. Sexy B, where mi be? One thing. One thing. Lisa from the UK, give thanks to this donation. Love and thanks. Yeah. Hope the Most High keep you safe all the time. Yeah. Sexy B, my general. One day. Coxman, come in. Young Cherry, yo, step up now. Lisa from the UK. Lisa, nuff love and thanks. Heart of love. JT. All right, let mi step out the class here a minute, so we'll visit them soon. We have Rasta Jackson. Come here, Rasta Jackson. Why? So we have $3,000 for Rasta Jackson from the country girl living in the UK. Country girl. The country girl. Yeah. Okay, every time, blessed, huh? Why? One love, huh? Why? Every time, huh? Yeah. Long time I hear the laugh. Leave her. Leave her. Leave her. Leave her. Yeah. So that's Lisa from the UK. So give her a big round of applause. Yeah, so yuh know the journey continue. And mi always seh, yuh know, the race is not for the swift. It's always who can endure it. Yuh see mi? 'Cause nothing nuh run short sprint anymore. Everything a fi the long distance. Yuh understand? So we a go see who can endure it. 'Cause remember, yuh know, it's a marathon. And some will get tired. Yuh see mi? So, unu fi know unu fitness and how far unu can carry on. Yuh see mi? So, as mi a seh, yuh know, we a try keep the unity, and we nuh only waan try keep it on camera. So it have to be off camera and on camera. So we have viewers and subscribers and the donors dem always a watch it. Yuh see mi? And dem always see the unity on camera. So yuh done know we have also keep it same way off camera. Yuh see mi? Because a love we a deal with, yuh know. And we a do Father God work. No, mi ask yuh, see mi? Yuh know, when we a go back live? When we a go back live? Anytime Father God seh yes. Yeah, right. Yuh see mi? So, yeah, so nothing nuh done before the time. Yuh know, we move off of the energy. We a talk about another episode on Love Bay Station. Yeah, so yuh know when Yes, mi a seh. When time Love Bay ready. Yeah, man. Love Bay will be coming Jamaica very soon, yuh know. So they will be coming Jamaica very soon. Anytime. Yeah. Rasta Jackson. Yeah. How it go again? United we stand. Divided we fall. Hey. And if our back should ever be against the wall, we live together forever, you and I. Again and again. Beautiful. Oh, yeah. United we stand, divided we fall. And if our back should ever be against the wall, we Shake. Yeah. Yeah. One more time, Joe. Oh, united we stand, divided we fall. And if a battle ever be against the wall, we live together forever. London City. Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa. Finland. One more time, please. Oh, united we stand, divided we fall. And if a battle ever be against the wall, we live together forever, you and I. Straight, round of applause, man. Rasta Jackson. Yeah, man. Dem wi seh Dream Team. One team. One team. Dream Team. That's how wi gonna leave it. Yuh see mi? So big up all the viewers, the subscribers. You know, every time, man. Yes, see. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear that? Kiri Acoustics fully endorsed that YouTube channel deh. Yuh hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.